ego mui rok kwbangma kwlang thango ta, bwrwi khai chwngno kisa kisa khai kwlang thango ta, bwrwi khai khe phano borok ego kulukya wng thango mui rok, hwnkhe bok simi rok kwlangwi chalai, olo khai mui kulukya hinwi sao, olo khai otwi mangso rok dino hwnkhe bo tei maya wng thango, ki kun phan se maya pra bwtwi simi se alu rok kun phan maya. Amse atwi rok sao, norok mui ego maliya tini ego cha sidi omo baino hinwi sao. যে কতদিন ধরে চলছে? Bwswk koi din wngkha, sal bwswk? 2 bosor wngkha. হ্যাঁ? Koi bosor wngkha sade? Nwng je khaijak phuru ni simi sari kusu balokha. 2 bosor. Je nwng wngkha simi tongmani. এটা তোমাদের ওয়ার্ডেনকে জানিয়েছো? Nwng warden no saka? Saka. Saya. আচ্ছা। Hwnkhe bo class rok nokni obo hai khe talangwi cha? Class 10 rok. Class 10 rok. তুমি কোন ক্লাসে? Class 9. 9. তোমার কি মারধর করে? Bo ko ragging rok khaio. Ragging khaio. Ragging khaio. Khaio, ragging khaio bo. Tini bo te bai masa chwngno se hino ke bo se bai chwng samya chwng kunu chaya se kwrwi chwngno tam bagwi buna na kun phan chaya kwrwi chwngno. Ga ma'am bo nokhor di hino an mama kaisa chaya ni gunui. An mama ni kun chaya hini ga kun phan chaya hiya bo. Ate simi si sabo. Ego bo kap tongkha kisa bono chai khai di simi si sabo amse aro ate rogwi sao mairok segwi sao bini mairok segwi sao rogwi sao. Amse aro ma'am rok ate sao hujai ni nokhor nakhano o thani sao. Bo ma'am abo? Joyoti Chaudhary. Gao class 10 ni student rok khe abo chini Tiprasa rok de na borokni borok bo tongo? Debbarma simi no Chaudhary jarok kwrwi. Khorok bwswk rok no bo hai khlai? Tong kwbangma no. আচ্ছা, দাঁড়াও, অনেক আর্জেন্ট, ওর বেশি দরকার নেই। আমি আইতে পারছি না, তাইনও একটু বেজাল হইছে, আমারও দোকানে একটু কাজ আছে, আইতে পারছি না। এখানে মামা আইছে, দাদা আয়া তারা তেনে কইছে, তেনে বলে ইয়ে হইছে আর কি, মানে শরীর নরম সরম যে খাওয়ান দাওয়ান কম খাইতো, খাওয়ান বলে কম খায়, এবারে খাওয়া দাওয়া বেশি অনেকদিন ছিল না। এবার তাছাড়া জিজ্ঞাসা আর কি, কি তো হইছে, ওদের তেনে সে বলে আমার খাওয়ান টাওয়ান দেয় না, এর মামার কইছে আর কি, খাওয়ান টাওয়ান কম দেয়, আমরা শাস্তি দেয় 10 ক্লাসে, সবলে তরকারি দেয় না, কোন সময় তরকারি নাই, কোন সময় ভাতও নাই, এরকম শাস্তি আর কি। এবার বেচারা হের মামার কই দিছে, হের মামারে হে ম্যাডামে কইছে, ম্যাডামে কইছে পরে কিতাব লে ইংলিশ ইংলিশ কই দিছে, বহাবলা দিছে। তুই তে ইংলিশ লইছে। Bonini boroni haywi English ni wngkor rok sawi biyang biyang ni borok twi kutuk rio ahai rai hinko. Ga ani bwsa ek sapta mai mwchaya wng tongma ani bwkha dukhu nangnai bile bo kaisa teacher. Bono se chwng asai kwlang thamani. Hwnkhe bo chwngno sana nang bile chwngno ri chwngno sari ta. Norok tangwi hai wngko guardian hayawi norok tangwi buino roho norok hai miya re amtwi bo chwngno sana nango. Hwnkhe bo saya ani bwsa 3 sapta ang tini 8ta o hayo, 9:30ta o aro sok paikha. Hwnkhe bo bo saya, bo sakai bujaknai. Bujaknai hinwi bono waring rijak wngwi bo kunu sarakya. Hwnkhe bo ano bo saya, bumano bo saya. Bongni kaisa dol rok si sao, bo ek sapta mai mwchaya. Hwnkhe ang swngkha, "Ma nwng tangwi mai chaya?" Hwnkhe bo sao, "Ma'am nokhor thani hin sao, ang te tongliya, ang te soi maliya ma, ang se kosto kai," hin sao. Gari ma tangwi nono porina bagwi se chwng kaisa hostel o chwng gorib wngwi chwng riphaimani, ha? Chwng kai bo chini an bwsai bo bebsa khaijajao, ang bo handloom bo kam khaijao. Hwnkhe ang bwsano chukya wngwi se ang hostel o riphaimani. Hwnkhe tangwi bo ani bwsano mai chariya, ahai rai bo atwi nokhor thani hinba somoy ani bwsa nokni nokhor thang phuru bo ang bo ani bwsa maya phuru bo ano tikhlai rino. Tikhlai rino bo oinai de gosino. Ta ani bwsa je kunu wngkha khai, ang borok manani ani bwsano. Bo tangwi twi khai kaisa teacher twtwi. Bono ni kaisa chwng daito khai ri kwlangjak ble. Tangwi bo chwngno twi khai. O teacher ni mung tamo? Teacher ni mung hinkhai ko Joyonti Chowdhury. Joyonti Chowdhury na? Bo tangwi twi khai bo haiban chwngno sao. Ani bwsa swkango bo 1 bosor wngkha. Bo sapai khai phuru yak thupu hor nangkha, yasi tinta khamkha, teisa yakung bo thupu kha bo mai khochai chai maliya, hai phano bo chwngno report diya. Chwngno wngkha siri bo gate man se, nongni bwsa na phai de, nong bwsa osubida wng tongkha, hwnkha chwng kora pore bile, ani simi ya, sara duniya o hostel o tongnai, class 6 ni simi 9 jora, joto chhatro no, joto cherai rok no problem wngja, hai phano ang saka, ang hai kaino, ang bo bwchaui sanani do, ang joto guardian no saka, request khaika ang, sadi, nini bwsa bo problem, ani bwsa bo problem, haidi chwng kaisa sompati no nahawi chwng salaiwi, chwng meeting khaiwi chwng wngkha wano hin saka. Hai phano joto borok kirijago, ang sai rikha, nwng bo sai rikha, wngkha otwi hin sabo, ani bwsa manjaknai, bujaknai, hinkhe waisa ani bwsajwk bo saka, ma nwng ta sadi, saka bujagano hin sabo, borok bujakna bangse kirijak tongo, hinkhe borok to nogo to wngkha khai tonijaknai rok, jesa borok jesa kwrwi phano, watan chanai phano, tangni bwsano jotono no yak mochom khariwi kuchugo tisana muchungo. Bongno simi no buma bupha to poririna riniya ble. Chwngbo salo wngkha ajiwi no salo seja tuwi bwsano poririnani wngkha bagwi chwngbo abono bagwi no chwng hostel o riphaio. Chwng buya hai rang gwnang hinkhe chwng basa bara tong mankha mo. Chwng kisa ni gunui se chwng oro class 10 rokni, class 10 student rok hwnkhe bongno khlaio mairok chariya na. Bo khai display chara rok hinpo bongno jekunu khaikha bo, bo tini bo ang to 8ta o haiwi nuk phaikha do, ang sai khwnari wano kaisa filter bukhuk paimani amo se joto satro no bujakha, joto satro no bujakha, hwnkhe sao ma khoroksani bagwi se chwng bujago. Joto borokno no buo, tangwi bunani, o wngkha hostel o tatwi bunani, ragging khainani kunu odhikar kwrwi. Chwngbo sai mano lekha pora kwrwi phano, bunani, tongnani kunu odhikar kwrwi. Tangwi ani bwsano bo sadharon no nokni nokhor thani hinkana, hostel ni nokhor thani hinkana, bo naisik si maliya bo ani bwsajwkno, Joyoti ma'am. Ate hinwi sao ani bwsajwk. Tabuk norok tamo nai? Tamo justice nai? Chwng bono jesa khaino sasti naio, ani bwsano, niko, sapta kaisa mai chariya tongphani. Sabono sasti nai? Joyoti ma'am no jotono no, o je class 10 je bono sasti rinai rokno, ang jotono no bono naio. Tei Joyoti madam bai class 10 ni student rok khe borok le juk de, borok milijak da? Ta bo meeting khaijak wngwi no, bo khaijak wngwi no, bo meeting wng bole. Bini meeting khaijak wngwi no bo cherai rok twi khaio, bo ragging khaidi, hai khaidi hinwi no bo twi wngo. Kunu dino twi wngya cherai rok. Nini sajwk ki class 9 o pori tongo na? Ang sajwk ta class 9 o kao. Bono tamni obo hai khe sasti rima kwlai khe, bo ki kaham student hai rok kini je bono wngko sasti rima kwlai khe. Problem khaima kwrwi. Ang bo sai mano ano buma wngwi kunu problem kwrwi. Bo ano saka, bo joto borok no saka, bong dol rok bo tongo. Chwng kunu problem khaiya, bo chwngno te chwng wngko simnani chwng hor 7ta o tangkha haino ba chwng hai maya. Hwnkhe bo sao jesa khaino hai di, ani bwsa kosto wng tongkha hin sao. Ma, ang khosai si maliya, mai chai maliya hin sao. Hwnkhe ang haikha, hor 8ta o sokpaikha oro. Hwnkhe haikha, ang bo se bo chwngno sao, kok sana rwngya, display chara sao, hinwi sai tongo. Hwnkhe chini tamo chaya, bo chwng chaya, chwngno lekha pora kwrwi. Bo chwngno bujokna rwngmani, rwngna nangmani. Mo hai atwi ya kho, ang bo nokno somoi kwrwi sai maliya, amtwi kok sari ta. Bo 10 bar call khaibo se ekbar phano receive khaiya. Didimoni. O teacher. Teacher ekbar phano khaiya. Hwnkhe ang bwsa se dukhu man tong, hwnkhe ang bwsai joliwi hinkha. Ang to kunu saya. Hwnkhe hai phano ang bo hostel o ang 3 din thuka. Class 10 do mai borok simi no borok bago, borok bagwi borok bongni room o mai dabono twlang thango, ang bo ekbar nukha, hai phano ang ani bwsa ta sari hinwi ang saya, jo kunu ani bwsano ang sai sao, ma bui jesa phano khaithung, ta khaidi nwng porina se nangani, nwng kuchugo kanani, chwng lekha pora wng koni gunui, hwnkhe ani bwsa sao, ma bui ano hinmani gunui, ang bereno kobor wng thango, ang pora se maya wng thango, ani bwsa bag khaio taklai, aswk dini bag khaiya, ani bwsa chintani gunui bag khaio porao, aswk dini bo ano aswk hinya ani bwsa, ani bwsani tongmung ang sai mano, ani bwsa chaya hwnkhe ano sade, ang ani bwsano phwrwngnai, bujoknai, tangwi ani bwsano ek sapta mai mwchaya tong, chwng khai nogo kaham kaham chai tongo, ani bwsa kaham mwcha mwchaya ang saide manba, ang tak tini haiwi se sai mano, aswk pori bwlai ma ani bwsa kwlai tongo, hwnkhe ang nogo thaka, ang 12ta o, ang oroni nokhor thango, nokhorwi gari botokno ang kap thango, hwnkhe ang ani bwsaino industry o sogwi khaino ani bwsai bo phal tongo, mumiko bebsa khai tongo, dukan de tongo, hwnkhe ano nogo tungwi di, hwnkhe ang dukan pato ta ani bwsaino ang sanani odhikar ya, lama o saka ani bwsa se mwtwi mwtwi wng tongo, hospital o tongo, hwnkhe hai phano chuti riya, ma'am kwrwi hinjaka, hwnkhe o nwng ta hwnkhe phone khaiya, ani phone o balance paijak. Ang buini bai mano khailiya, ang hai phano ani bwkha sogwi thango, bwsa mai mwchayani gunui, ani hai se ang tension wng tongo. Nini cherani mung tamo? Airusi, Airusi Debbarma. Hwnkhe nong parani mung khai? Sotro Poribar. Sotro Poribar. Abo biyang side o kwlai? Sotro Poribar industry side. Bo block? Simna. Hejamara block. Bwswk bosor wngkha nini bwsano tongphai? Ani bwsano oro tonima 4 bosor wngkha. Kuno agi o class 6 ni simi ri phaima kuno osubidar kwrwi. Tao 2 bosor ni simi wngkha o Jayanti ma'am haiphuru ni wngkha nuhun puro twi wngkha haiphuru wngkha bo hin ko Jayanti ma'am. Abono tabuk norok justice naio ta na? Chwng borok jesa khaino naio. Wngkha master tabuk bo jaga o? Master iko hostel bisingo na. Cherai rok bo taka haiya, kiri jak laiya. Norok phaimani yagulo a master bai kok rwma saka na bo? Saka, saka bo sao, nongni norok tamo nainai hin sao. Norokni haiye, norokni himot thara hai kok sao, ahai irai sao hin sao bo. Norok tamo wng, ahai nongni bwsani saya, amo saya. Tamo kunu si saya, bo chwngno mangsi dus rio. Puilano hambai chini media person no nor phaima bagwi chwng tini oro Tulsibati Girls Hostel o phaina nangkha TSF ni wngwi. Tangwi hwnkha hwnkhe, oro hostel o tongwi tongnai khoroksa student. Bo class 9 o pori tongo oro Tulsibati school o no. Bo bai warden mane behave rok hamya khaio. Plus bono mane warn bo khaikha je oro kutul thani hinwi, mane hostel ni nokhor thani hinwi. Phiyaba chwng oro phai warden bai malaima yagulo warden no swngkha. Warden bo gole gosika je bo sama gwnang, phiyaba bo tobo sabo forcefully saya. Tobo ang swng saka, tangwi ma'am nwng without reason nwng bono amtwi sana nangkha je oro je tongna muchungnai rok tongdi, thana muchungnai rok nokhor thani hinwi. Phiyaba ma'am aboni kunu mane bo phunuk manliya je tam karonwi bo amtwi sana nangkha. Hwnkhe chini question khe orono je ma'am tangya kok sana nangkha. Chini tamni parani borok rok phaiwi, parani chini buma bupha rok kosto mosto khe oro hostel o kaisa asa khaiwi oro warden no asa khaiwi oro porina twi phai. Phiyaba oro warden rok chini student rok bai kaham behave khaiya, even tei kaisa chwng bini khuktwi o chini o je victim ni khuktwi chwng khnakha, oroni je senior, 10 maximum chwng bini khuktwi khnama khe class 10 o pori tongnai je senior rok mane ragging khlai tongo je mane junior rok bai je bomtwi hai khe ragging khai hwnkha khe je thik borok no chariya, kaham khe chariya, even mane tamnai borok mai rok mui rok kwbang kwbang khe borok simi naharwi chao, hwnkhe cherai rokni bata khe toniya, amtwi hai khnaui chwng tini oro ma phaikha, hwnkhe tei warden bai chwng teisa haino hai kok sana naiphuru khe warden kharwi thangkha. Kharwi bo tabuk doga rok tala riwi huijagwi tongkha, biyang bo tei chwng bai nokhorna phano se, mane kok sana porjonto bwskang phailiya. Chwng request khaikha kok sana bagwi ma'am bai kisa, phiyaba ma'am bwskango phailiya. Chini kok kha omono ma'am tini aswkno kubui hwnkha hwnkhe bo tini kubui kokno bwskango bo sanani bo bini sago phan tongkha hwnkhe bo tangwi tini huijagwi tongna nang. Hwnkhe tei kaisa chwng oro, ang tei kaisa chwng oro kok sana muchungo. Chwng ma'am bai tei kaisa kok saka je oro je amtwi khe ragging khai tongnai, je student rok bai, je student bai, senior student rok harass je khlai tongmani junior student rokno immediately borokno oroni tikhlai rina wngthun, haiya khe bongno warning rina wngthun. Jodi tumungno mane action naiya hwnkha khe chwng TSF wngwi chwng amoni bagwi kwrak action chwng nanai. Nini khuktwi samankha je ragging khlaio hwnwi, hwnkhe yak rok boro tisa, bo hai borok. Yak rok hai to tisaya, phiyaba mane o je chini victim je student no sikirio. Sikirio bomtwi hai je okra rok bongno mane no wngo kubui kok ta sadi, kubui kok saka hwnkha khe ba complain rok rikha hwnkha khe warden no chwng mane nono mane bunai toknai amtwi hai sao ta. Je incident no kitingwi le, je teacher bini against norok FIR rok da khlaikha? FIR chwng tabuk khlaina nai tongo. Bwswk sal romwi cherai obo hai khe harass khlaijagwi tong? Bo to je samani tabuk 1 week twi bo tabuk mane thik mote ma chaya, mane ok pungwi mai ma chaya. Plus bono amoni bisingo se warden bono mane warning ri tongo je oro nok kutul thangdi amtwi hai. Bono khoroksa da khlai na kubuni borok bo khlai? Tei bini thani chwng agi bo chwng kwbangma report mankha, visit khlai chwng TSF ni ga chwng mane jesa phuru phano chwng oro mane visit khlai phaio. Gaphuru chwng mane student ni khuktwi bo chwng khnakha je omtwi hai ragging agini simino choliwi tongo. Tabuk je ragging khlaijak bo saichung da khlaijak? Bo simi khlaijakya, mane maximum junior rok khlaijago, class 6 ni hoite yango 9 jora amtwi hai student rokno khlaijago, o mane o senior rok khlai, class 10, 12 rok. A je harass khlaijaknai bolo bo class pori? Bo class 9 o pori tongo.